Оҕо көмүскэлин күнүнэн күндү бар дьоммут! Билигин Кэрэчээн куба диэн панно оҥорорго кыра оҕолорго аналлаах видеонан уруок көрдөрүөхпүт. Маннык паннону оҥорорго биһиэхэ наада готовай рама, клей, кыптыый, линейка, харандаас, хара фломастер, цветной кумааҕы, уонна биир устуука А4 кумааҕы. Бастаан күөх кумааҕыбытын рамабыт размерынан кырыйабыт, кыһыл көмүс дьүһүннээх цветной кумааҕынан ый быһыытын оҥорон баран клейдыыбыт. А4 кумааҕыга кубабытын уруһуйдаан кырыйабыт уонна эмиэ клейдыыбыт. Кыһыл кумааҕынан тумсун оҥорон сыһыарабыт. Онтон ордубут маҥан кумааҕыбытыттан синньигэс гына хас да кумааҕыны кырыйан баран аҥаардыыбыт уонна бу курдук бэйэ-бэйэтигэр кытыыларын сыһыартыыбыт. Хаартыскаҕа көстөрүн курдук сааһылаан бэрээдэктээн клейдаталыыбыт, кубабытыгар саһархай кумааҕынан корона оҥорон сыһыарабыт уонна салҕыы сулустары уонна долгун оҥортоон хартыынабытын киэргэтэн биэрэбит. Хара фломастерынан кубабытыгар хараҕын уруһуйдаан биэрэбит. Манан бүттэ, паннобутун рамаҕа уган остуолбутугар, ол эбэтэр истиэнэҕэ ыйаан кэбиһэбит.